ya, itu berdasarkan apakah angka tersebut benar ya, 16.000 lebih tersebut tercatat sebagai warga negara Indonesia yang berada di Thailand, atau jangan-jangan 16.000 lebih itu warga negara Indonesia yang tersebar bangunan-bangunan tinggi begitu ya, seperti apartemen dan lain sebagainya itu. Memang kekuatannya bisa dikatakan juga 6,4, tapi kalau kita mengacu ke sejarah sebelumnya di tahun 1999 memang kekuatannya cukup kuat, 7,6 pada skala Richter, dan tahu kita berapa yang